ou à Renkarzen, et ce sur pardon de bras, et l'Andréguer, béploise, à dissu les wa. Pinons et wa ar pardon de c'est, la com et dirou un ugen vit kandvet. Dans l'arrêt Wardro, ar blavejou 1900, Wardro. Ben, Andrasé à Ouzon Mervat, par les noms, l'herve Jean Priel, va sans mic bues. Jean Priel, à Zobicon était Priel, qui méritait de voir en osé, il en opuen, Charles Tremel, ou à Enonguir, ak Ezobit, Cloarec et Cloerdi, Bion Landriguer, trop drôle d'arblavé chaussé, quand on était voir, mais j'en dis, les milles quand Pepa Pevarugen, c'est tu es voir par Zegla, Pem Zegla, Agendos Anavis et Matri, pardon, Zanderwan, le Zé Wardro arblavé chou, 1900. À cette upénose et comme et explique, pardon, Zanderwan, d'ar Herma Rezé, là comme 1900. Puis ou bena, n'endos ket goelet, ar goel c'est, Anterkant Vloisseau, scrivant à Andrasé, Erbloavechou, 1900 triugen, Erukos déjà, quoi. À Conton Ara, à Pessendes Gouelet, Pawa Yowank. Madame, Anterkant Vloisseau. Bon, Nendes Gouelet Nitra, à Gement et Alves Fearbon, Oberminek, Dutan. Gortozit, ya. Guichal, Pawan va studi escolas da Nantes gavisme et tiré des hall barisiu à Rombro, anikom enquête un dornat zaverien offri et celle d'arvesti ou sa possession ou arlein hurlin et leur vendrouillat guestel à gavalou oranges met eus arparesiu abis au canon qu'en ma fin d'année ou l'air personne à curer à Gerpenarok ar chasse-gueux, à Roisiou Lugernus, gant Cleyer Munut et Pigne Outé, un drapel à Bepserliou au Frauen à Us d'Abbé Bugel, à Gevel juste ur Bern Bonielou. Darn, à Riscan à Walch, Douget gant Plachet Yowank, ur Gatiolen war Ofen, à Gwen Gwet Pendaben, à Doheul, un Druiliat, Crenardezet, Guisket Gante, Diliat au Fas Kentan. Boneliu al, seis pi vulus, gant groag e breries a rosera, un touladma danese, a give en gwen. Ad an diouez ar boneliu bras, keror an eile gedegile, a pouner madoue pe pouneror. Inizan Joseph Espriel, rustan a gaur, ken teo a ken hir an troad anezan, a gwern ur gobar, a wa loch ar barous. Ne vise pedet da bonial endro dizon, ne met ramzet, roer pi seiz da nebetan, a daoust da ze, ber o de veze a wechou, gant o zom. Adal ma zave ur barawel, rankout a redau pe dri zachan a las korf, ou ar bep korden ar boniel. E keid ma lamme a real da vriata an douger. An ez ze, skubet i vigepit an ol vagat, zon Jose bagal, a ziwar an nent betek an doufles. A plougus kantis daoust an e veze ket stad enne da Nantes e kavisme gant religo o fatrom sant koneri a re e vam e li boubana. Neus ket en ar gwad, neus ket en ar gwad, na muien ar vo, koul sa zan der wand vit an dud a vo, koul sa zan der wand vit an dud a vo. An dras ez oa en desten dive. Dreze, douget e veze dar vinihi ur bern bigi a bep seurt, stum a ment, a re vianan ou ar ziouskoa mousset yaouank en gwen, hag a listri bras gant pesketerien a vicher, pep a dog iouliet war o roken, hag edrodeze an dilia davon da nod. Ur bloaves e welis e landreger, strollat ur weleten eus an malo, ma me zonj, pa oa a remman dindan rast amzer nepel eus an douar newe, a war neskol o bue, setu ma rojont o ger, davon a gevret da gervarzin, gant ma pichfe da zan erwan o leuskel da rounit o zambara. Dour a veri eus meur a lagat, o sellut ous ar vartolot et se,
Diachen, o rochet war o bragou, picol goulou kwar en o dorn, hag en o rechen, pen a kornen, evel torfedourien, o kerzout d'ar grouk, hag int o kanan, e galek evel just, pigur in eus an malo. Saint-Yves, notre Père, toi que nous implorons. A tut mazalver, nag a dut, a wechou et tegoueze da gamlez, ar barez e penkentan ar procession, e ruout en ker, war iris, peur échu et ganti isro, kent na veze et an eskibien hermez an ilisveur. Hag ar beurienta, a bep tud an ent, war bennou o daoulin, pe harpet ous ar leuzioù. Beze veze rigenadou klaskerien vara, pautret a merchet, koz a yaouang, dal, mons pe varognet, darn war vlachioù, darnal heb gar ebet, a kluchet en ur rasset izel war rojou. Hemañ or eoni skoet gant an drougzant, hen hon gant trouskennou a goulioù spontus. Un eug hag ur runkun sellout oute, a blejal, youral, garmi, beogal, a yudal a ren gwitibunan, pepini en e yeiz hag a bouespen, ken ma veze o safar trer da voubou ar pedennou, diskan ar antikou, soror ken liez a votes o voustran poultre a mein an en bras, da neus force pe ar trouz al, a zo ken da vimbalan ar leier o vrallan. Evit va helo, fromet e vez en dreistol gant an inocentet. Pikolou kan fartet, diachen a diskabel, lart a krin da welout, a wechou gant bar o hir a louet, darn anternoaz, darnal gant ur ze vastaret en drodeze, e velini ur rouadur newe krog da gerzet. Aon am bije zo ken rak an urupaiou se na baouezen ket da vabouzi, da skrignal pe da zifronkal, a d'ober bue do lou en ur gamman. En ur gamman o genou, gwasor e ket marmouzet. Ken stank a grizi e kweze war a glazen dirak ar berien santimou a gweneien, a da roulse kristenien e vir e roaz ur gwelnek an etra e ol dalvoudigez. Da zernons, herve gleven, eri meur a fouet bro, un tammig reurat, met war a gredan nag an outrodoue, naz an deran veniget, ne zel eri ver an antek a visme, ous levenez druezus an dut kez se. A setu echu ma